kacang menjalang junjungan. Parui litah piti tak sampai di madudu aksinan bamanuang, di madudu aksinan bamanuang. Malangyo nasib nan den tangguangkan, nan den tangguangkan. Sejaknyo mande Allah tiado, Allah tiado. Balai pincalang soal balabuah tentang si ayah Aji. Senang hati nan tinggal denai berjalan lain. Orang manjaik nan josi koci, awak manjaik coba nang salai. Orang tak tompang yodinan lai, awak tak pacik yodinan sansai. Balai pincalang soal